Nā, kua hikina ake te wāhanga tuatahi o te whakawā i te matenga o Chris rāua ko Crew Kāhui. Kua rua wiki ēnei whakawā e haere ana, ā, ko te kaikōrero whakamutunga, ko te matua kēkē o ngā māhanga kāhui, arā, ko Pou Hepi. Kia tahuri ake tātou ināianei ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Kingi Kiriona mō ngā whakamahuki o te wā. Kingi. Kīhai te kaiwhakawā mō ngā tūpāpaku i whakaae kia whakaahuatia ngā whakawā i te rā nei. Heoi, i wātea tonu te hunga pāpāho ki te tuhi me te whakapāho i ngā kōrero a Pou Hepi. Ko Pou te tāne a Emily Hepi, te taina o te māmā o ngā māhanga kāhui. Ko te whakapae i puta i te rā nei, i rūpahu a Pou ki ngā pirihimana mō te wāhi noho o te māmā, arā o Maxina King i te pō i mua i te haringa o ngā pēpi ki te hōhipera. Nā wai tērā whakapae, Kingi? Nā te rōia ake o Chris Kāhui, arā nā Chris Wilkinson Smith. Hei tāna i whakatakoto kōrero a Hepi ki ngā pirihimana, e mea ana i te noho a Maxina rāua ko Emily i tōna kāinga i te whitu karaka i te pō, ko te pō tēnei i mua i te haringa o ngā māhanga ki te hōhipera. Heoi, e ai ki a Wilkinson Smith, kāore tērā i te hāngai ki te rēkoata o ngā waeatanga a Hepi. He aha te whakahoki a Pou Hepi ki ēnei kōrero? E ai ki a Hepi he estimation noa iho ana kōrero ki ngā pirihimana, me te aha kāore ia i whakamana i aua kōrero ki te waitohu. Kīhai i taea e ngā rōia tēnā kōrero te whakahē i te rā nei. Kingi kua hikina tēnei wāhanga o te whakawā a te Kōti mō ngā tūpāpaku, ka ahatia tēnei take ināianei? Ka tū anō he whakawā i te matenga o ngā māhanga kāhui a te tahi o Noema, ka rua wiki te roa o tēnā. Kātahi ka riro mā ētahi tōhunga nō Ahitereiria ngā kōrero katoa e tātari, e rangahau, ka puta ngā kōrero a ngā tōhunga e rua rā hei te tau hou. Scotty. Tau kē koe Kingi, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama.